duduknya, sini duduknya. Nah, duduknya. Mana sisi cuy? Oke, kita mulai guys. Oke guys, ini dia BoboiBoy. Pertama BoboiBoy enggak dirasuki. Yang halilintar dirasuki. Langsung melawankan diorang. Langsung dihilangin dulu. Langsung dari awal. Ditendang. Oh, langsung meninggal. Nah, langsung meninggal yang angin. Sekarang pertarungan antara Chainshowman lawan Apa iya, apa yang bukan punya satpam? Apa yang ini punya satpam? Apa yang ini kan punya satpam? Ya, kan dia Chainshowman. Chainshowman asli. Rasakan aku. Kayaknya aku gitu. Aku rasakan. Aku mau. Aduh. Ya, aku hancur. Dan pun tak. Dan dia benci BoboiBoy. Dia langsung ternyata nggak bisa diserang balik guys. BoboiBoy guys terpental. Wah, terbang guys. Langsung di streaming guys sama BoboiBoy. Tapi BoboiBoy mantap banget. Kalah guys. Langsung hapus dulu guys. Terbuang. Oke guys. Kali ini akan kan yes. Kepala uang. Kunci kampanye.
Pon. Langsung guys. Nonton. Iya. Satu. Woi. Bukan petir. Kamu kuat ya. Itu saja teman. Udah biarin aja. Dari tadi gitu. Oke. Jadi Sudah bawa aja. Ya sama aja nggak apa-apa. Iya, nggak apa-apa. Dilihatin apa penyakit ya baru sudah tahu juga apa-apa kalau ini mau lama-lama barang di orang itu atau dia mau pulang juga kan pulang bukan ibu serangannya sekarang kemana keluarnya? Kamu nggak mungkin jalan ini. Ya nggak.
Ini atur ya. Ini atur. Jauh dia. Apa? Oke guys, berantem guys, terus aku lupa guys, kena api Chainshowman. Oke, coba guys. Ceritanya lawan ini guys. Guys, mau berantem guys. Ya waduh, malah keluar lagi guys. Berantem guys. Guys. Ini lawan ini guys, mau berantem guys. Langsung mental guys. Deji langsung mental. Kayaknya adik guys, lihat ke zombie. Kalian suka zombie enggak guys? Ini pembunuhnya nih, shot. Oke, langsung injak aja. Coba disebut. Oke guys, kita suntikan. Oke, untuk dia guys. Tuh
guys. Terus ini guys. Dia pakai kostumnya guys. Kostumnya mana guys? Kostum. Pak. Aku. Guys, udah dulu ya.